Юнкунхи ут уйӑхӗн 23-мӗшӗнчи хыпарсемпе сире Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Республикӑра ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫлеме пултаракан механизаторсем ҫитмеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗн аталанӑвӗ пирки Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. 10 кун ҫарти йӗрке. Ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем кашни ҫулах ҫакӑн пек тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫак эрнере Шупашкарта Чума тары фестиваль иртӗ. Ҫавӑн пекех тӳлевсӗрех бассейнсемпе спортзалсене кайма пулӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунӗпех Улатӑрта пулчӗ. Чи малтанах хула сӑн-сӑпатне хак пачӗ, ҫурт картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Стрелка микрорайонра Чӑваш Ен Пуҫлӑхне тӳре-шара ҫеҫ мар, Улатӑрта пурӑнакансем те кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем ҫине тӑнипе Михаил Игнатьев малтанах палӑртнӑ ҫултан пӑрӑнчӗ. Унта тӳрех тутӑхнӑ бойлер выртни курӑнчӗ. Ӑна коммуналлӑ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем илме васкамаҫҫӗ. Ку подъезд алӑкранах мӑкпа ӳснӗ, курӑк та тымар янӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кун пек тирпейсӗрлӗхе чӑтма пултарайманскер алла кӗреҫе тытса халех тасатма хушрӗ. Нумаях пулмасть ҫӗнетнӗ картише те кӑтартрӗҫ. Ачасем валли вылямалли хула тунӑ кунта. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем те пуҫаруллӑ. Подъезд умне чечек лартнӑ, стенасене тӗрлӗ ӳкерчӗкпе илемлетнӗ. Хула бюджечӗпе усӑ курса кӑҫал виҫӗ картише тирпей кӗртме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсене те юсамалла. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑрта пурӑнакансен пурнӑҫне пур енлӗн хак пама тӑрӑшрӗ. Вӑл тӗрлӗ объектсенче пулса курчӗ, библиотекӑран пуҫласа котельнӑй таранах. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ял хуҫалӑх аталанӑвӗ, общество палати пирки тата ытти саккун проекчӗсене пӑхса тухрӗҫ. Пурӗ кун йӗркинче 14 ыйту пулчӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрин пирки малалла тӗплӗнрех. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ пирки ҫӗнӗ закон проектне агропромышленноҫри хутшӑнусене право тӗлӗшӗнчен йӗркелесе пыма хатӗрленӗ. Унсӑрӑн ял хуҫалӑх таварне хатӗрлекенсем патшалӑх тата ытти сийсем хушшинче ҫыхӑну татӑлать. Ыйтӑва хускатнӑ май ял хуҫалӑхӗнче паянхи лару-тӑрӑва та тишкерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче ял хуҫалӑхӗнче механизаторсем ҫитмеҫҫӗ. Вӗсен ҫӗнӗ техника курсанах хӑрушлӑх туйӑмӗ ҫуралать. Мӗншӗн тесен права илнӗ чухне вӗрентӳ учрежденийӗ пур енлӗн ҫӗнӗ йышши техника вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштармасть. Ун пек тӗллев те лартмаҫҫӗ, терӗ машина юсавлӑхне тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Дмитриев. Ҫавӑнпа та Иван Моторин премьер-министр, тен, тухӑҫсӑр пӗлӳ паракан базӑсене хупсан лайӑхрах пулмӗ-ши тесе ыйтрӗ. Хальлӗхе вӗсен йышӗ 42. Ку кӑткӑс ыйтӑва татса пама вӑйлӑ аталанса пыракан предприятисемпе килӗшӳ туса ӗҫлеме сӗнчӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхсенче упранакан юсавсӑр техникӑран вӑхӑтра хӑтӑлмалла. Унсӑрӑн кӑтартусем япӑх пуласса асӑрхаттарчӗҫ ларура. Ҫамрӑк вӗрентекенсене пурӑнмалли ҫурт-йӗр туянма пулӑшас тӗллевпе ипотека йӗркине улшӑнусем кӗртесшӗн. Вӗсен халӗ ипотекӑн 20 процентне мар, хваттер хакӗн 20 процентне тӳлемелле пулӗ. Хальччен 89 учитель ҫак программӑпа усӑ курнӑ. Авариллӗ ҫурт-йӗр фондӗнчен ҫынсене куҫарма, ҫамрӑк ҫемьесене хваттерпе, социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме 2016-2017 ҫулсенче Чӑваш Ен хыснинчен укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ялта юхӑннӑ нумай ҫуртлӑ хваттерсенче пурӑнакансене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Кил картишсене саплама, ҫулсене юсама укҫа уйӑрӗҫ. Анчах та Петр Краснов, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, ача сачӗсемпе шкулсене хута ярасси пирки ҫав проектра пӗрре те ҫырман тесе асӑрхаттарчӗ. Светлана Енилина финанс министрӗ вӗсене чи малтанах федераци программисене кӗртни пирки каларӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Координаци канашӗн ака уйӑхӗнчи ларӑвӗнче Канаш хулинчи ҫулсен йӗркесӗрлӗхӗ пирки ҫивӗч калаҫу пулнӑччӗ. Муниципалитет шайӗнчи контрактсем пурнӑҫланнине тишкернӗ май чӑнах та ҫитменлӗхсем нумай тупӑннӑ. Нумаях пулмасть республика Пуҫлӑхӗн сӑнав управленийӗ Чӑваш Упрдорпа пӗрле тухса Канашри автоҫулсене тӗрӗсленӗ. Стройсервис юсанӑ ҫулсем ГОСТпа СНИП йӗркине туллин пӑхӑнманнине, ҫул-йӗр ҫинче шӑтӑксем юлнине, асфальт тӗл-тӗл ҫурӑлнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Павлов урамӗнчи ҫула гаранти йӗркипе тепре юсаттарасшӑн. Ҫак документсем халь йӗрке хуралӗнче. Стройсервис ытти тивӗҫе те пурнӑҫлама васкамасть. Канаш бюджетне арендӑшӑн 2 миллион тенкӗ ытла тӳлемелли пухӑнса кайнӑ. Кивҫене татма тепӗр ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен вӑхӑт панӑ. Анчах та компани хальлӗхе ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама пуҫламан. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн чи хӗрӳ вӑхӑт пуҫланчӗ. Ӳстернӗ тыр-пула ҫухатас мар тесен вӑхӑтра пуҫтарса кӗртмелле. Кун пек чухне техника ҫителӗклӗ тата юсавлӑ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей Правительстви ҫӗр ӗҫченӗсене пулӑшас тӗллевпе 2012 ҫултанпа хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна туянма субсиди парать. Вӑл хакӑн 15 проценчӗпе танлашать. Вӑтамран перекет 600-700 пин тенкӗ. Ҫӑмӑллӑхпа республикӑри предприятисем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 34 килӗшӳ тунӑ. Тыр-пул пуҫтаракан 17 комбайн тата пахча-ҫимӗҫ кӑларакан 4 комбайн туянма килӗшсе татӑлнӑ. Ку енӗпе уйрӑмах Елчӗк, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ районӗнчи хуҫалӑхсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Шыв тата каяш тытӑмне хӗле хатӗрлесе ҫитерес тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫурҫӗрте Шупашкарта пӗр талӑклӑха шыв чараҫҫӗ. Шӑматкун кунӗпе тата ҫӗрле крансенчен вӗри шыв та, сивви те юхмӗ. Канмалли кунсене хулара юлакансене кирлӗ чухлӗ шыв маларах илсе хума сӗнеҫҫӗ. Крансене хупма ан манӑр. Кӑҫал 140 пин ҫын диспансеризаци тухнӑ. Ку медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларма палӑртнӑ йышӑн ҫурри. Виҫӗ ҫулта пӗрре 21 ҫулти тата аслӑрах ҫынсем диспансеризаци тухаҫҫӗ. Ҫакӑ чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Кӑҫал тӗрӗслев 200 пин ытла ҫынна пырса тивмелле. 1993 ҫулта ҫуралнисем диспансеризаци витӗр пӗрремӗш хут тухӗҫ. Ҫак ӳсӗмрен виҫӗ, ултӑ, тӑхӑр, 12, 15 ҫул аслӑраххисем пурте больницӑна пыма пултараҫҫӗ. Мӗнле анализсем памаллине ӳсӗме кура участок терапевчӗ палӑртать. Кӑҫал тӗрӗслев витӗр тухнӑ 140 пин ҫынран 40 пинне хушма анализсем пама янӑ. Ҫапла майпа вунӑ пине яхӑн ҫыннӑнне вӑраха кайнӑ чир пуррине тупса палӑртнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетес текенсене вара шӑматкун физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсенче, ача-пӑча спорт шкулӗсенче, пӑр-катоксемпе вӗренӳ заведенийӗсен спортзалӗсенче кӗтеҫҫӗ. Сывлӑх кунӗ иртнӗ май вӗсем тӳлевсӗрех ӗҫлӗҫ. Сӑмах май, Чӑваш Енре паян 4 500 спорт заведенийӗ. Вӗсен хушшинче 11 стадион, 66 бассейн. Сывлӑх кунӗсем кӑҫалтан уйӑхне пӗрре иртеҫҫӗ. Шупашкарта вара ӑна вырсарни куна утӑ уйӑхӗн 27-мӗшне куҫарма йышӑннӑ. Ҫакӑ хулара шыв пулманнипе ҫыхӑннӑ. Кашни ҫул Шупашкарти ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсем Парӑс лагерьте пурнӑҫ шкулӗнче хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Паян кунта иккӗмӗш смена вӗҫленчӗ. Ачасем вунӑ кун хушшинче мӗн вӗреннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса хакларӗ. Полици академийӗн ачисем йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫуллахи вӑхӑтра вунӑ кун ҫарти пек пурӑнаҫҫӗ. Ирхи ҫиччӗре тӑрса каҫхи вунпӗрччен вӗсем чӑн-чӑн ҫарти тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫамрӑксем апат пӗҫерме те вӗренеҫҫӗ. Хамӑр вӗреннӗ ӗҫсене пӗр кунта ку ҫирӗплететпӗр практикӑра. Пире питӗ нумай соревнованисем ирттеретпӗр. Автоматсем разбиратпӑр, пистолетсем, перетпӗр, чупатпӑр, сикетпӗр, кӗрешетпӗр, ҫапӑҫма вӗрентетпӗр. Кӑҫалхи программа йывӑртарах. Йывӑртарах. Ачасем ҫамрӑксем нумай. Вӗсемпе ӗҫлемелле нумайрах, вӗсене вӗрентмелле нумайрах. Ӑмӑртусенче квалификаци экзаменне хӳтӗлесе ҫамрӑк спецназовец жетон тата хура берет илеҫҫӗ. Ҫак ята пур ача та тивӗҫеймест, чи пултаруллисем кӑна. Паян ачасем эстафетӑн 13 тапхӑрне тухрӗҫ. Дистанцире вӑхӑтпа автомат пуҫтарасси, ҫар тумӗпе чупасси, пӑшалпа пересси, граната ывӑтасси тата ытти те. Ачасем каланӑ тӑрӑх, чи йывӑрри – автоматпа шыв тӑрӑх упаленесси. Кунта питӗ нумай вӑй кирлӗ тата шыв та кансӗрлет. Арҫын ачасем хушшинче хӗрачасем пур йывӑрлӑха пӗрле тухаҫҫӗ. Кунта эпӗ нумай юлташсем тухрӑм. Зачетсем сдавать туса ӗнер хура берет ҫине чупса, но эп пистолет ҫинче виҫӗ хут перемарӑм та, лекмарӑм та, ҫавӑнпа слететь турӑм. Смена вӗҫне саккӑрмӗш, вуннӑмӗш класри ачасем хӑйсене чӑн-чӑн салтаксем пек туяҫҫӗ. Вӗсен вӑй-халӗ ҫирӗпленет. Халӗ нимӗнле йывӑрлӑхсенчен те хӑрамастпӑр теҫҫӗ. Малашлӑхра чылайӑшӗ хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма палӑртать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Тӳпене ҫӗкленсе пысӑк самолетсем евӗр темӗн те тума пултаракан пӗчӗк модельсене ҫак канмалли кунсенче Шупашкарти аэроклубра курма пулӗ. Авиамодель спортне кӑмӑллакансем кӑҫал Чума тары фестивале тӗп хулара ирттерме палӑртнӑ. Тӳпене кӑмӑллакансем Чӑваш Ене 20 яхӑн регионтан килсе ҫитмелле. Ҫак ӑстасем самолет модельне хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Маттурне ҫавӑрса пилотсӑрах тӳпене ҫӗклентереҫҫӗ. Пысӑкрах самолетсене антарса лартма кӑткӑсрах. Хӑшӗ-пӗри фестивале чӑн-чӑн самолет копийӗсене илсе килет. Паллах, чӑн-чӑннисенчен вӗсем ҫӗршер хут пӗчӗкрех. Чемпионсемпе профессионалсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс анса ларас тата хӑвӑртрах енӗпе ӑмӑртусем те йӗркелеҫҫӗ. Чуматары шоу авиамоделистсен ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар, Фестивале хутшӑнакансемшӗн вӑл хӑйне евӗр мастер-класс та. Вӗсем моделинг вӑрттӑнлӑхӗсене уҫаҫҫӗ, пӗлӳ шайне ӳстереҫҫӗ. Чуматар фестиваль кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртет. Унӑн ячӗ виҫӗ сӑмахӑн Чӑваш Ен, Мари Эл, Тутарстан пуҫламӑш саспаллисенчен йӗркеленнӗ. Кашни ҫулах фестиваль Ҫӗрпӳ районӗнче иртнӗ. Географи сарӑлнӑран ӑна тӗп хулари аэроклубра куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗр фестивале Мускаври авиамодель чемпионӗсем те килсе ҫитнӗ. Ӑмӑртура тупӑшакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал та республикӑна авиамодель спортне кӑмӑллакан тӗрлӗ турнир ҫӗнтерӳҫисем килсе ҫитмелле. Чуматары фестиваль утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вунӑ сехет те 30 минутра уҫӑлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян Наци музейне пынӑ ачасем кунти экспонатсемпе паллашнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Вӗсем ламран лама пыракан халӑх ӑсталӑхне алла илчӗҫ. Пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева та ачасемпе пӗрле тӑварлӑ чустаран тетте ӑсталарӗ. Эп пластилинпа ӗҫлеме юрататӑп, пластилин тӑмран ҫемҫерех. Ҫапла юрлаҫҫӗ ача-пӑча юрринче. Мастер-класра пулнӑ хыҫҫӑн вара тӑварлӑ чуста тата та ҫемҫерех пулни паллӑ пулчӗ. Ҫак ал ӑсталӑхӗ темиҫе ӗмӗр каялла ҫуралнӑ. Германире тата Скандинавире тӑварлӑ чустаран ӑсталанӑ кӗлеткесем асамлӑ вӑй парнелет, усал-тӗселрен сыхлать, ӑнӑҫу кӳрет тесе шутланӑ. Раҫҫейре вара тӑварлӑ чустаран тунӑ кӗлеткесене Ҫӗнӗ ҫулта парнеленӗ. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр тенӗ вӗсем. Паян та ҫак ал ӗҫӗ вӑй илсе пырать. Тӑварлӑ чустапа ирттерекен мастер-классем вӗсем ачасене аталанма пулӑшаҫҫӗ, пӗчӗк моторикӑна развивать тӑваҫҫӗ тата вӑл сиенсӗр, аллергисӗр материалӗ ӗҫлеме кӑмӑллӑ ачасене. Мастер-класс ирттерекен Ольга Кушманова каланӑ тӑрӑх, вӑл вырӑс халӑхӗн йӑла-йӗркипе тахҫанах кӑсӑкланма пуҫланӑ. Акӑ унӑн аллинче ахаль чуста татӑкӗ юмахри тӗлӗнмелле илемлӗ шӑна кӑмпине ҫаврӑнчӗ. Чи малтанах теттесене ӑсталама чуста ҫӑрмалла. Ӑна валли пӗр стакан ҫӑнӑх, шыв тата тӑвар кирлӗ пулӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ҫак хитре кӗлеткесене тума вара шухӑшлама пӗлни тата ҫаврӑнӑҫулӑх кирлӗ. Ачасене чустана тӑвар мӗншӗн хутӑштарни питӗ интереслӗ пулчӗ. Тӑвар хутӑштарса тунӑ кӗлеткесем чылай вӑхӑт хушши упранаҫҫӗ-мӗн. Хамӑр алӑпа тунӑ япала яланах хаклӑ. Кун пек парнене илме вара кашниех хавас пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.